Halo, selamat pagi. Kalian sudah kepikiran menu breakfast? Nah, kalau belum, saya mau kasih kalian referensinya. Dengan bahan dasar telur dikombinasi sama kentang dan wortel. Ada 3 butir telur. Nah, 1 butir telur ini nanti untuk kombinasi campuran sayurannya. Terus ada 2 buah kentang, ada 2 wortel, ada daun bawang, ada lada atau merica, ada sedikit garam. Pertama-tama kita parut dulu kentang dan wortelnya, parutnya memanjang ya. Kita pakai parutan keju. Itu parutan kentang dan parutan wortelnya kita rebus dulu sebentar, sekitar 5 menit aja ya, nggak usah lama-lama. Nah, kita rebus seperti ini. Dan kita potong-potong daun bawang untuk dicampurkan ke sini. Ini campurkan daun bawang. Beri lada atau merica. Nah, kalau dirasa kurang asin, kalian bisa menambahkan garam lagi atau bisa tambahin pakai Royco. Dan kasih telur. Sebelum kita masak, kita buka dulu untuk memudahkan saat buat kalian yang tidak suka telur setengah matang, ini bisa nanti dibalik. Nah, menu breakfastnya udah jadi. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan komen ya. Selamat mencoba di rumah. Sampai jumpa.